Егеттер, әйдәгез, сәңгелдәкті башлайық инде. Ултырағыз. Һаумыһығыҙ, дуҫтар. Сәләм! Һеҙҙе Зөлфия апай, бай егет һәм Алмас сәләмләй. Аттарығыҙ шәп икән. Шәп шул, шабы шаты. Шулаймы ни? Ә минеке Аҡбуҙат. Ой, ниндәй тауыш ишетелде? Ат кешнәүенә оҡшаған. Буҙат, был һинме? Аҡбуҙат, Аҡбуҙат. Саҡырҙығыҙмы мине? Әйе, һин һөйләшә беләһеңме? Беләм. Аҡбуҙат кешеләрсә аралаша, һөйләшә ала. Шулай уҡ утта янмай, һыуҙа батмай, елдән етеп. Тояғы менән тауҙар аҡтарырға, диңгеҙ ярырға һәләтле. Был бит Уралдың Аҡбуҙаты. Эйе. Мин меңәр йылдар буйы лайыҡлы батырҙы көтөп йәшәнем. Шул батырҙы эҙләп күктән ергә төштөм. Ул 70 батман ауырлығындағы ташты күккә сөйөргә көсө еткән Урал батыр ине. Башҡорт халҡының бай ҡомартҡыһы, быуындан быуынға күсеп килгән бай хазинаһы, ауыҙ тел ижадының һоҡланғыс өлгөһө Урал батыр эпосында шулай бәйән ителә. Ярай, һеҙҙең менән танышыуыма шатмын. Мине Урал саҡыра. О, хат килде. Эйе, ҡарайыҡ әле. Һаумыһығыҙ. Сәләм. Сәләм, сәләм, сәләм. Һаумыһығыҙ. Мин Камила Юлдашева. Аҡбуҙат ҡайҙа йәшәгән? Аҡбуҙат күктә, йыһанда тыуған һәм шунда үҫкән. Шуға ла ул ҡанатлы. Үлемдең кешенән көслөрәк икәнен белгәс, Урал батыр менән шүлгән, һыуы кешене һәм тәбиғәтте үлемһеҙ иткән йән шишмәне эҙләргә сығып китәләр. Әммә мәкерле шүлгән, ҡот осҡос ҡара көстәр менән һүҙ ҡуйыша. Яуызлыҡ һәм ҡараңғылыҡ яғына сыға. Урал яҡтылыҡ һәм изгелек донъяһының яҡлаусыһы һәм хакимы булып китә. Ул Аҡбуҙат һәм Һомай ярҙамында тере һыуҙы таба һәм тәбиғәткә үлемһеҙлек бүләк итә. Был хаҡта Урал батыр эпосында һөйләнелә. Эпосты кем яҙған? Сәсәндәр ижад иткән, быуындан быуынға, быуаттан быуатҡа күсеп килеп, беҙҙең көнгәсә килеп еткән. Яҙып ҡалдырғандармы? Башта уны яттан ғына һөйләгәндәр. Ә 1910 йылда фольклорсы Сәсән Мөхәммәтшә Буранғолов уны мәшһүр сәсәндәр Ғәбит Арғынбаев һәм Хәмит Әл-Мөхәммәтовтан тыңлап күсереп алған. Аҡбуҙат хаҡындағы эпос ижад иткән халыҡ. Ул Урал батыр эпосының дауамы. Урал батырҙың ейәне Һәүбән хаҡында бәйән ителә. Аҡбуҙат эпосында Сәсән Мөхәммәтшә Буранғолов яҙып алған. Аҡбуҙатты яуызлыҡ яғына күскән һәм һыу аҫтында хакимлек иткән шүлгән урлай. Шулай итеп, ҡанатлы толпар һыу аҫты донъяһына барып сыға. Һыу аҫты батшаһы ҡыҙы Нәркәс Һәүбәнгә Аҡбуҙатты кире ҡайтарырға һәм Булат ҡылысты ҡулға төшөрөргә ярҙам итә. Шуның арҡаһында Һәүбән еңелеү белмәҫ көс-ғәйрәткә эйә була. Аҡбуҙат ярҙамында Һәүбән яуыз дейеүҙәр һәм аждаһаларҙы еңә. Шүлгәндең һыу аҫты батшалығын емерә.
ата-әсәһен һәлак иткән Мәсем ханды еңә һәм Ирәндек, Ҡатай, Ҡыпсаҡ, Табын, Тамъян, Түбәләк һәм Юрматы батырҙарҙы ҡотҡара. Иреккә сығарылған батырҙар башҡорттарҙың 7 ырыуы башлығы булып китә. Ҡанатлы толпар Аҡбуҙат киренән ер өҫтөнә, артынан бер өйөр йылҡы эйәртеп сыға. Аҡбуҙат ер өҫтөнә осоп сыҡҡан күлде хәҙер Йылҡы сыҡҡан күл итеп йөрөтәләр. Ул Башҡортостандың Бөрйән районында урынлашҡан. Күл түңәрәк кенә, зур түгел, әммә уның төбө юҡ. Мөғжизәле күл ер аҫтынан шүлгән таш мәмерйәһендәге тере һыуға, төпһөҙ күлгә барып тоташа тиҙәр. Урал Һымай, ҡыҙыҡлы мәғлүмәттәрегеҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Урал батыр һәм Аҡбуҙат эпостары башҡорт халҡының һүҙ сәнғәте ҡомартҡыһы булып тора. Ә хәҙер башҡорт аты хаҡында йән-һүрәт ҡарайыҡ. Ҡуй Болот, ҡара! Ана теге Һымай әйткән ер шарының билбауы, Урал тауҙары. Ҡуй! Шунда. Һыуыҡты енем һөймәй. Ҡара, нимәлер ебырлай ул? Ҡайҙа? Ҡуй инде, аттар йөрөп яталаһа. Яуыз әҙәмдәр ҡышҡы һыуыҡта аттарын һарайҙан ҡыуып сығарған. Ана, ҡара, өшөп ҡатып, көрт кисеп, йөрөй баһарҙар. Уралда әле 42 градус һыуыҡ. Бындай көндә яҡшы хужа өтөн дә урамға сығармай. Ура! Ура! Аттарҙы ерҙәге иң йылы ергә күсерҙек. Хәҙер өшөмәҫтәр. Ниндәй ритм бында? Беҙ аттарҙы үлемдән ҡотҡарҙык. Ана! Кемде ҡотҡарҙығыҙ? Бахыр аттар. Әлһерәп бөткәндәр. Ниндәй ҡаты бәғерле әҙәмдәр аттарҙы сүллеккә ташланы икән. Һыуға сарсап һәләк булалар бит. Уй! Уй, Нур, нимә ҡарап тораһың? Уйла, аттарҙы хәҙер үк ҡайтарыр кәрәк. Их, һеҙҙе! Булар бит башҡорт аттары. Улар һыуҡа бирешмәй, шуға ҡышын һарайҙа тормай, ә тибендә йөрөй. Башҡорт аттары ҡырағы аттар тарпандарҙан килеп сыҡҡан. Уралда йәй эҫе, ә ҡыш үтә һалҡын булғас, был аттар донъялағы иң сыҙам, көслө йылғымалы булып формалашҡан. Улар ыхта итмәй, ауыр йөк тарта. Ашау-эсеүгә туҡтамай, 90-100 саҡрым араны йөрөтөп уҙа. Ҡышҡыһын башҡорт тоҡтары тояҡтары менән ҡалын көртө тибеп, кипкән үлән табып туҡлана. Аттарҙың ҡыш буйы үҙҙәренә ризыҡ табып, шулай иркен йөрөүен тибендә йөрөү тип атайҙар. Был күндә тоғро аттар ҡанатлы Аҡбуҙатҡа эйәреп, йылҡы сыҡҡан күленән хасил булған тип ышаналар. Борон башҡорттар малайҙарын 3 йәштән һыбай мендергән. Балалар өйәр өҫтөндә үҫкән, ҡыҙҙар ҙа атта һыбай йөрөгән. Бай башҡорттар меңәрләгән, ә ярлылары 50-100 баш йылҡы тотҡан. Атһыҙ хужалыҡ булмаған. Өйөр хужаһы көтөүсене бурлыҡта ғәйепләп, йыландар мыжыған баҙға ташлатҡан. Ҡотҡарыр кәрәк! Янур! Янур, тим! Ҡайҙа? Кемде ҡотҡарырға? Мә, Янур! Илама әле Һымай, Янур барҙа. Хәйерле юл, Янур! Бейә һөтөнән бешелгән ҡымыҙ иң шифалы эсемлек, ә йылҡы ите иң туҡлыҡлы ризыҡ. Ат тиреһенән сбруй, арҡан, дилбегә эшләгәндәр. Һауытһа балы теккәндәр. Ат менеп яу ҙа сапҡандар. 1812 йылда француздар баҫып ингәс, башҡорттар 28 атлы ғәскәр туплап, Рәсәй армияһы сафында Европаны дер һелкетеп еңеү яулап ҡайтҡан.
Ә 1941-45 елда тыуған ерен фашисттан һаклау өсөн Башкорт атлы кавалерия дивизияһында 50 меңгә якын башкорт аты хезмәт иткән. Улардан күбеһе яу яланында һәлак булган. Бер генә ат Корус ат Керчкына кире тыуган яктарына әйләнеп кайта алган. Бына шулай хуҗаһына тогыру, куркыу белмәс башкорт аты илһаксыһы һәм яугир дә ул. Эй! Әйдә, сык. Рәхмәт, Батыр. Изгилегең үҙеңә атҡа менерҙәй ҡыуаныс булып әйләнеп ҡайтһын. Нисек саҡманы һине йылан? Сыбыртҡым, дилбәгәм ҡотҡарҙы йыландан. Йылан ат тире иҫенән ҡурҡа, яҡында килә алмай. Ана бит минең өйөрөм! Табылды минең аттарым! Көт мине! Башкорттарда ысын бәйге аттарының канаттары була тиҙәр, әммә уларҙы кешегә күрергә ярамай. Ә ни өсөн ярамай? Кеше күҙенә күренһә, аттың тылсым көсө бөтә, ә үҙе һәләк була имеш тигән ышаныу бар. Күренмәһен канаттары. Эйе, егет, ә ҡанатлы икәнен беҙ үҙебеҙ беләбеҙ бит. Ә хәҙер хушлашырға ваҡыт. Хушығыр! Киләһе сорашҡанға тиклем, дуҫтар. Шатлығым, батырым,